Cut, cut, dusra. Hendre bithai chuk dalok sana. Bahai. So hey guys, welcome back to the new video. Hingke dolok chwng tam thaichuk khak tong sene. Arbiya, thentwrwi mwkhwi tula do. Hingke chwng tabuk thentwrwi mwkhwi chalai gwnai, nai tongdi. Hingke tai thaichuk rok bo chanai. Eda, tam chanai? Thaichuk. Tai? Thentwrwi. Tai? Aswk. Okay. Norokno tini ang khas kaisa sana muchungmani kamse. Jingno kaisa gan rwchapwi naigwna, bo gan rwchap do, hingke bo gan no full rwchap man, obono naini len chwng. Bini khorang rok bomtwi heda, naijongdi. Thentwrwi mwkhwi sok paikha, nwng da khai? Mwkhang bai, ako bai, thentwrwi mwkhwi mili suka heda. Khaiga apun nabi. Sadi. Tao. Thogo, thogo. Kerem phai tong tabuk. Chwng ice cream bo chalainai. Thentwrwi, thentwrwi chawi khi sol sol khidi heda. Khina phuru bisi tan rw nangya, khi pholok pholok kogo. Nungya khi tuma. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। Thaichuk bo chanai, thentwrwi bo chanai. Chwng bebak chanai, norok chini video no chaya sak nai tongdi. तू चुप रहे बाबा, तू चुप रहे, हाँ? Thentwrwi bai thaichuk dalok sana. Bahai. Jing. Gan samna chamake. बहुत बहुत टेस्टी। बहुत बहुत tasty. Finally, chini singer sok paikha iko. Norokno bo tabuk rwchap. क्या कर रही हो? मुझे शर्म आ रही है। Nwng rwchap khwnarna sabla. Tu lajima singjak bole. Another one. Singer se wng thangkha. Singer obo swng sinai. Rubiya tabuk rwchap khwnarnai. Track naituk di da ko. Singer change wng thangkha tabuk. Rubiya rwchap khwnarnai nongno. Bini khorang bo twi nai nai do. Ready. Shuru karo. Wansukma. Da ko pula simi, pula simi. Hingke hostel o thangnani tini, nari kobong bahar kabo. Hostel o thangsinai bo tini. Tini sim bo nogo nukjakliya tai. God bless you. Bongno nasik rohor sini heda. Gas no auto gari bai, auto gari bai thangnai borok. Lai yakni gani romma tongo. Hingke chwng tabuk haini hai rwchapmungni hapra kwlai lainai. Naitongdi. Wow, wow, wow. Hamjakma kosogwi thangthung. Sabas! Hingke dolok norok nugwi mankha na chini singer bwswk bwswk khe khorang kwtwi bai rwchap khwna rwkha nokno. Hingke bini je o khorang no khwnawi Joto se khorang kwtwi kongkila rok phano pailiya. Kongkila rok kharwi thangkha o jaga rokni baksa tongma rok. Hwnkhe Parmita song akorok joto contact khlai mang tongsi bono bini je khorang khwnawi. Iko tei se rwjak kha bo. Bini khorang khwnai nai je. Salte salte ni ang bai kubui hachalo salai thangkha. Ho, kwpalni swijago, nono ani hinwi siniya na. तू चुप रे बाबा, तू चुप रे, हाँ? Hingke dolok norok bai tei srapsani pore malai pirsino. Sitini norok bagwi thang tongwi gate norok. Bujikha. So, hingke dolok hai lamsogo norokno sarikni jorani ta. Hingke norok jotono sarik kaham tai, ang tabuk beraina thang tongo. Haiphano sarik ya, sarik ya ko dibor hai wng tong ta. Sarung nujak tong to. Hello, Chiko. Chiko, ere bhai, Chiko, wow. Chiko.